Бик асыҡ. Кем бар? Күрәм, Сәлимгәрәй, күрәм. Әйе. Бына хәлдәрең нисек? Шөкөр генә, Тәүфик улым, шөкөр генә. Карт кешене үзең беләһең инде, карт ишәктеке кебек. Далага карай да, "Иа! Иа!" дип кычкыра. Вә, күрше яшәп тә хәлеңде лә белгән юк. Шулайдыр, улым, шулайдыр. Авылда бер үзең түгел бит. Нисә кеше яшәй һуң әле авылда? Әлеге вакытта 112 кеше яшәй. Әйе. 112-һе лә минең шикелле мейес башында арка, арка йылытып, хөкүмәт елкәһен ашап яталар инде. Шулай. Улай әҙерәк ауырып та алдың ахыры. Булды, булды, улым. Бына грипп дигән хөрәсән килеп инде лә, сыҡмай да ҡуя, сыҡмай да ҡуя. Әйтеп ҡарайым, ана урамда йөрөгән эшһеҙ егеттәрҙе яфала тип. Әллә сыҡты шикелле, сығып китте. Сәлимгәрәй абзый, миңә бер кәңәш менән килдем әле. Йә, булмаһа, йәштәр кәңәшен тыңлап ҡарайыҡ әле. Ни Мәмдүдә әйтерһең? ханым да үлгәненә арыу ваҡыт үтеп китте бит инде. Шулай, улым, шулай. Бына кисә генә мәрхүм булғанына 15 йыл үтеп китте шул. Ғүмер үтә. Ҡәберенә бара торғайным. Ҡәберендә тәрбиәләйһем бар ине, йөрөй алманым, улым. Рәнйегәндер инде. Ярай. Ярай, иртәгә бергә барырбыҙ. Юҡ, юҡ, улым, юҡ, юҡ. Ул улай зыяратҡа кеше менән йөрөгәнде хуп күрмәй торғандыр. Өйөң дә Аяҡ аҫты. абзый. Эйе, аяҡ аҫты кипкәс, үҙем яйлап барырмын тим. Өйөң дә һалҡыныраҡ икән тием. Шулай, улым, шулай. Утым да бөтөп бара. Эйе. Һалҡынға бирешкәнем юҡ та ул, улым. Бына Мәмдүнә апайыңдың гөлдәре, сәскәләре һалҡын аралап өшөп ҡуймаһын тием. Һаман да күҙ ҡара һымаҡ һаҡлайым. Гөлдәр ярата ине мәрхүмә. Гөлдәр. Сәскә яратты бит. Сәлимгәрәй абзый. Эйе. Әллә ҡарттар йортона күсәһеңме районға? Ай-һай, ҡарттар йорто тиһең инде. Юҡ, улым. Таҙа, йылы, ашаталар, һөйләшергә кешеләр бар. Ауылдан ҡыуам тиһеңме? Юҡ, улым, юҡ, юҡ. Нисек үҙ йортомдо, үҙ нигеҙемде ташлап китәйем һуң инде? Юҡ, юҡ, булдыра алмайым, булмаҫ. Ата-бабаларымдың тыуған ере, тыуған нигеҙе. Тегендә барғас ни әйтерҙәр? Хуп күрҙем, күрмәҫ тә. Юҡ, улым, булдыра алмайым. Былай йәшәп булмай инде ул. Шулай. Ризалыҡ бирә алмайым, улым. Юҡ. Юҡ. Булдыра Шулай. алмайым. Сәлимгәрәй абзый, һин мине борсомайһың да ул. Юҡ, борсолма, улым, борсолма. Борсолма. Мин артыҡ һеҙгә мәшәҡәт тыуҙырмам. Яйлап ҡына китермен әле. Үҙ хәлем, үҙемә саҡ. Шулай, улым. Эйе, шулай ҙа ул. Ауылдағы бер нисә кеше һәм район хужалары ныҡ борсола һинең өсөн. Бына хат, ялыу яҙып ебәргәндәр. Ай, әттәгенәһе. Береһенә лә зыянлығым теймәне шул. Шулай ҙа ул вроде бы. Нигә күп күрәләрҙер? Так. Хөрмәтле Мәргән Хәжиәхмәтович, һеҙгә мәғлүм булыуынса, Йәнбирҙе ауылында күп йылдар колхоз рәйесе булып эшләгән орденлы Сәлимгәрәй Ғәлимйәнов йәшәй. Хәләл ефете Мәмдүнә апайҙың үлгәненә 15 йыл булып китте. Уларҙың балалары юҡлығын хәйер һеҙ беләһегеҙҙер. Сәлимгәрәй бабайҙың күршеһе, хәҙерге колхоз рәйесе Эй, улым, Мин инде Тәүфиҡ Сәхәпов уға ярҙам итеү урынына баҡсаһын тартып алды. Үҙенә картоф ултыртты, тип яҙғандар. Һуң, улым, ул баҡсаны мин һиңә үҙ теләгем менән бирҙем бит, үҙ ҡулдарым менән. Кемгә кәрәк икән? Ай, Инде дауамы бар әле еще. Уҡы, улым, уҡы. Сәлимгәрәй бабайҙың яғырына утыны юҡ. Газ инмәгән. Ашарына бешерә алмай. Һуң, улым, ул газдан үҙем баш тарттым бит үткәрергә. Күҙем дауалама күрә, ҡолағым да насарайҙы. Шартлауҙан ҡурҡтым. Күпме ҡалған инде, улым, күпме ҡалған. Өҫтөн йыуа алмай, өҫтәүенә аяҡтары йөрөмәй. Эре бүрәнәнән һалынған алты мөйөшлө ҡалай түбәле йорто бар. Был ер беҙҙең хәҙерге рәйескә тыныс ҡына йәшәргә ирек бирмәй. Команда беҙҙе итәләр инде. Кемдәр яҙҙы икән һуң инде уны? Уға Сәлимгәрәй бабайҙың был яҡты донъянан тиҙерәк китеүе, йорттоң булмауы мөһим, йорттоң бушауы мөһимерәк. Сөнки Сәлимгәрәй бабайҙың йортон ҡалдырыр бер кешеһе лә юҡ. Тиҙ арала бабайға ярҙам ҡулы һуҙырһығыҙ тип ышанып ҡалабыҙ. Кемгә кәрәктер инде? Үҙем баш тарттым приватизацияһынан да, үҙ йортом бит, үҙ нигеҙем, ғүмер буйы ошонда ғүмер иттем. Эй, улым. Бер төркөм ауылдаштарыбыҙ. Кемдәр яҙҙы икән? Шулай ғына унда. Шулай, улым. Булдыра алмайым, ҡуй. Борсолма, булдыра алмайым. Һин, улым, хәҙер үк барып әйт. Мәргән туғанға, районға барып әйт. Тыңламай ул ҡарт тиң, кәкрәйгән ҡарт тыңламай, тыңлатып булмай тиң. Юҡ, булмаҫ. Юҡ, Сәлимгәрәй ағай, былай йәшәп булмай, әйҙә киттек районға. Ах, ятты генәһе. Малакасус! Һинең ни эшең бар? Мин нисек теләйем, шулай йәшәйем. Үҙ нигеҙем. Тирәгемдән айырмаған. Тирәгенән айырылған ҡош оҙаҡ йәшәмәй тиҙәр. Үҙем белермен нисек йәшәргә. Ошо яландарҙа, болондарҙа үтте ғүмерем. Нисек ташлап китәйем? Бала табып, бала ла үҫтермәнегеҙ бит шунда. Эйе, улым. Яҙмыштыр инде. Шулай яҙғандыр. Мәмдүн апайың йәшләй генә сирләп китте. Оҙаҡ сирләне. Юҡ, улым. Һин был йомош менән миңә бүтән инеп йөрөмә. Мин был һүҙҙәрҙе ишетеүе, миңә был һүҙҙәрҙе ишетеүе бик ауыр. Һин инмә бүтән был йомош менән миңә. Ҡыҙы үтә эш ваҡытында бында нишләп йөрөйһөң? Бар, һеҙ менән. Вот, минең атайым үҙ ғүмерендә беренсе тапҡыр айны. Сәлимгәрәй абзый, һин уйла, уйла. Эйе, икәүләп уйларбыҙ, бар юлыңда бул. Һаумы, иҫәнме, Сәлимгәрәй күрше? Һаумы, һауған күрше. Туғаным, әйҙә үт, рәхим ит, түрҙән үт. Ултыр әйҙә. Һөйләшеп алайыҡ. Шулай, шулай. Нисек йәшәп ятаһығыҙ? Юлдан булабыҙ шунда әкренләп, ҡартларса. Шул нимә, ҡоҙалаймы әллә? Кем? Үҙе, үҙе. Эйе. Ырҙым тамағына ярҙамға эшкә сыҡмаҫһыңмы тип ингән. Нимә? Иген урынына ҡар көрөргә саҡырам әллә? Районға. Да. Эйе, һыуған туған, эйе. Әллә төшөрөп ингәнһең инде тағы ла? Юҡ, бөгөн мин айныҡ. Әллә мине ҡарттар йортона оҙата тигән һүҙҙе ишеткәс, шатлығыңдан айныттыңмы? Ә? Юҡ, Хәмән туған, ҡайғымдан айныттым, һине юғалтаһым килмәй. Ай-һай, һинең былай тиҙ айнығырыңды белһәм, бынан 40 йыл элек үк үҙем теләп ҡарттар йортона киткән булыр инем. Ул киткән булыр инең дә ул. Ну бит анда ул ваҡытта бит һине ебәреүсе булманы. Хәҙер мына ебәрәм тип килгән. Ҡыуанаһың инде, ҡыуандым. Ҡыуанмайым, күрше, һине юғалтҡым килмәй, юғалтҡым килмәй. Бына бит 40 йыл күрше йәшәп, тәү тапҡыр һинең тупаңды атлап инде. Һуң инергә ине, һәүән туған, инергә ине. Мәмдүнә лә һинең турала алама һүҙҙәре булманы. Эйе, Мәмдүнә әүлиә ине. Йәне ошмаҡта булһын инде. Шулайҙыр, эйе, шулайҙыр. Насарлыҡ эшләмәнегеҙ инде, һәр ваҡыт яҡшылыҡ ҡына эшләп торҙоғоҙ миңа. Уның өсөн рәхмәт һеҙгә. Уны шулай. Артығыраҡ эстең шул, Һәүбән күрше. Артығыраҡ эстең. Ну, эсһә һинекен эскәнме ни? Үҙ тапҡанымды эстем. Һинең һымаҡ, һинән кәм йәшәмәнем, һинең һымаҡ колхоз өйөндә йәшәнемме ни? Үҙ ҡулдарым менән өй һалып керҙемме? Һуң күрше, мин бит колхоз күтәрәм тип йүгерҙем көнө-төнө. Һин йүгерҙең дә ул күтәрәм тип. Әммә ләкин һинән һуң килгәндәр бит аны күтәрә алманылар. Бына күтәрер, улың бит председатель, эшләп йөрөй. Күтәрер? Һә, улы, улың тиһең инде. Ул күтәрер, һиңә оҡшаһа күтәрер. Бушты ла һөйләп ултыраһың инде, Һәүбән. Туҙға яҙмағанды. Нишләп был туҙға яҙмағанды һөйләй? Мин бит ғүмер буйы һинән көнләшеп йәшәнем. Шулай. Улдарың йүнле өйөндә йоҡлай ҙа алманы бит, Һәүбән. Я ҡарағат төбөндә йоҡланылар баҡсала, я булмаһа минең лапаҫ башында йоҡларҙар ине. Һинең арҡала ул, бөтәһе лә һинең арҡала булды. Ғүмер буйы һинән көнләшеп йәшәне. Һинекеләр түгел микән тигән уй менән. Уй кимерҙе мине, уй. Юҡты ла һөйләрһең инде, Һәүбән. Һин аҡылыңдамы? Эскәнһең икән, буйыңа һеңдер. Туҙға яҙмағанды һөйләп ултырма. Әйтеп торам бит, бөгөн мин эсмәнем тип. Һине юғалтаһым килмәй, шуға эсмәнем мин бөгөн. Шулайҙыр, ай. Һаулығым да аламараҡ, сәләмәтлегем хөртәйҙе. Нимә булып китте тағы? Нимә булып китте? Ни йомош? Йомошоңдо һөйлә. Бына кисә Тәүфиҡ ҡайтып әсәһенә Сәлимгәрәй ҡартты ҡарттар йортона оҙатам тигәс, Мәрйәм аяҡтан йығылды. Бөгөн инеүемдең сәбәбе лә шунда инде. Мәрйәм ҡайҙа, нимә, нисек булғанын энәһенә ебенә тиклем һөйләп бирҙе. Шунан ни булған? Әгәр мин ҡамасаулайым икән, Һәүбән туған, иртәгә үк ҡарттар йортона риза булам. Юҡ, китмә һин ауылдан, Сәлимгәрәй туған, китмә. Һинең урынға мин үҙем китәм. Һуң, Һәүбән, уйлап ҡара әле, һинең бит балаларың бар. Минең балам юҡ. Улһа һуң инде, улар ике малай үҫтерҙем. Береһе бандит, икенсеһе йылғыуар. Һуң мин аларҙы шулай булһындар тип үҫтерҙем мине. Холоҡһыҙ булдың бит һин, холоҡһыҙ. Ғүмер буйы эстең. Юҡты ла һөйләп ултырырһың. Шул һине ҡарап киттем инде. Һинән Мәрйәмде ҡыҙғанып киттем бит мин. Мәрйәм бит һеҙҙең яҡҡа ҡарап, ғүмер буйы һине күҙәтеп, һуҡыр ҡалды бит инде. Эй, Аллаҡайҙарым. Ҡаршы тора алманым инде. Эйе, Һәүбән туған, Мәрйәмдең һүҙҙәренә ҡаршы тора алманым. Насарлыҡ эшләргә бер генә лә ниәтем булманы. Ул әйтте, балаңды булһа ла һөйөп, балаңды ҡосаҡлап йыуанырмын тине. Һис кенә лә ҡаршы тора алманым. Эйе, шулай инде. Мин Мәрйәм, эйе, бала һөйөп йыуанды. Мин ауырыу ҡатын ҡарап йыуандым. Ә һин ғүмер буйы араҡы эсеп шатландың. Белмәйем, күрше. Ҡайныбыҙ бәхетлелер инде, белмәйем. Сәлимгәрәй туған, ә һин мин был ауылға килгәнде хәтерләйһеңме? Хәтерләйем, Һәүбән, хәтерләйем. Ә шул ваҡытта йырлаған йырымды иҫләйһеңме? Иҫләйем. Өҫтөңдә матрос кейеме ине, ҡултыҡ аҫтыңда гармун ине. Ә һүҙҙәренә иғтибар иттеңме һуң ул йырҙы? Иттем. Һағынам тыуған илкәйҙе, илкәйемде һағынам. Илкәйемде һағынам, һағынам һөйгән йәркәйҙе. Шул ваҡытта ни эшләп ҡайттың һин? Ни эшләп ҡайттың? Ашыҡма, ашыҡма, ҡара ер аҫтарына керергә. Шәбәйеп тә китерһең әле. Эй, миңә йөрөүҙәр тәтемәҫ инде, Сажиҙә апай. Тик бына Сәлимгәрәйҙе генә йәлләйем. Иртәнге 4-тә сығып китә. 8-ҙә ҡайта ла мине ашата. Анан тағы эшкә китә. Төннәрен ҡайта ла тамаҡҡа бешерә. Көн эшләй, төн эшләй. Күпме генә түҙәр инде, белмәйем. Улай тимә, ҡайтып инһә, йыуаныр кешеһе бар. Һин тип йүгереп ҡайтып инә эштән. Ә бына мин төндәрен ҡапҡама ер килеп ҡағылһа, улдарым, ирем Фатих ағайым ҡайттымы һуғыштан тип тәҙрәмә ҡапланам. Ә унда эт әҙәме лә күренмәй. Тик елдәр генә ҡапҡаға килеп, минең шикелле йәтимдәрҙең йәнен үртәп, ары һуғылып, бире һуғылып үтеп китәләр. Бына төпсөгөмә китмәҫкә ине, төпсөгөмә 18-ҙе лә тулмай һуғышҡа китеп барҙы. Ҡала ла ала ине. Юҡ инде китте. Китеп бер ай ҙа үтмәне, хәбәрһеҙ юғалды. Ҡайҙа ул? Ҡәбере бармы ул аның? Тереме ул? Тере, ҡәберен белһәм дә, исмаһам, тыныс күңел белән китәр инем. Ә бына минең атайым да фронтта хәбәрһеҙ юғалды. Ағайым ғына ҡайтты, ярты мәйет булып, әсәйем белән икеһенә бер һаулыҡ, ғазапланалар инде, икәүләшеп кенә торалар. Ҡайтһындар ине, ҡайтһындар ине, үҙемдекеләр бит. Ҡайтһындар ине, йыуаныстарым булырҙар ине, ишегемде асып инһәм. Әллә больницаға барып ҡарайыммы ҡалаға? Юҡ, Сажиҙә апай, бармайым. Сәлимгәрәйҙең йөрөтмәгән имсеһе ҡалманы, апармаған больница ҡалманы. Ен һуҡҡанды врачтар ғына шәбәйтә алмай инде ул. Тик бына Сәлимгәрәйҙе йәлләйем. Эй, улай тимә әле һин, ана Арғастағы Исмәғил ярты кеше булып ҡайтты һуғыштан. Ҡалаға больницаға барып терелде. Килә инде иҫерекле аҡыллы ауыҙҙары ҡолағына еткән ҡыуанысынан йыйып та ала алмай. Меҫкенкәй. Эй, яраға ямау һалып була ул. Әммә ен һуҡҡанды врачтар ғына шәбәйтә алмай шул. Күҙ тейҙе һеҙгә, күҙ тейҙе. Һеҙ урамдан үткән саҡта кешеләр һоҡланып ҡарап ҡалалар ине. Сәлимгәрәйгә әйтәм дә ул, бер аҙнаға ғына булһа ла әсәйемдәргә апар тиеп. Тик мине тыңламай, риза түгел, ял итеп ҡалыр ине, арығандыр ҙа инде ул. Әсәйеңдәрҙең хәлдәре үҙҙәренә саҡ. Уныһын да уйлайҙыр инде Сәлимгәрәй. Яланғас өйгә ҡайтып инеүҙәре уға рәхәт тип уйлайһыңмы? Әсәйеңдең күкрәгенә һөт төшмәгәндер әле. Эй, әсәйем менән дә хушлашыр инем. Минең дә күп ғүмерем ҡалмағандыр инде. Ауыҙыңдан ел алһын, ундай хәбәрҙе ысын булһа ла һөйләмә. Ирҙәрҙе яңғыҙ ҡалдырырға ярамай, ен эйәләшә. Башҡа әллә ниндәй уйҙар килә, әллә ниндәй төштәр күрәм. Я, хушлашып та килер инем тиеп уйлайым шул. Мин һинең керҙәреңде йыуырға алырға кергәйнем. Юҡ, юҡ, кәрәкмәй, рәхмәт, Сажидә апай. Үткән аҙнала Хәлиҙә күрше килеп алған ине. Сәлимгәрәй үҙемде һүкте. Кәрәкмәй, беҙҙең бысраҡты кеше йыуырға тейеш түгел, ти. Эй, уның ни нәмәһе бар инде, керҙәр йыуыу, ирҙәр эше менән ирҙәр керҙең төҫөн боҙалар бит, боҙартып бөтөрәләр. Эй, үҙебеҙҙеке үҙебеҙгә ярай инде ул, Сажидә апа. Үҙебеҙҙеке бит. Юҡ, юҡ, кәрәкмәй. Тик һиңә минең бер генә үтенесем бар. Күптән мунса кергәнем юҡ. Мунса ғына яғып керетмәҫһең микән? Иртәгә яғырға йыйынам, әйтермен. Утынын беҙҙән ал. Хоҙайҙың көнө килеп етһә тиеп уйлайым. Мунсам иҫке инде, иҫке булһа ла йыуынырға, ярап ятыр, ғәйеп итмәҫһегеҙ. Миндек бешерермен, үләндәрем бар, йыйған үләндәремде бешереп ҡуйырмын, миндек эҫеп, парында ятырһың. Ярар, бик рәхмәт. Мин ҡайтайым инде, ингеләп йөрөрмөн. Рәхмәт. Ташламайһың мине. Бик ҙур рәхмәт. Тамағымды ла туйғыҙҙың. Ярар, ингеләрмен. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Әллә танымайһығыҙ инде, иптәш сержант? Нисек танымайһың, Мәрйәм? Таныны. Әйҙә үтегеҙ, рәхим итегеҙ. Ниндәй елдәр ташланы һеҙҙе? Нисек эҙләп таптығыҙ? Үҙең эҙләмәгәс, үҙем эҙләп таптым. Шулай. Һуғыш тамамланғас, ауылға ҡайттым да эшкә сумдым. Ә инде хәҙер артҡа әйләнеп ҡарарға ла ваҡыт юҡ. Артҡа боролоп ҡарау тигәндәй, үткәндәрҙе оноторға ярамай. Юҡ, юҡ, Мәрйәм. Һине һис тә онотҡаным юҡ. Һәр ваҡыт иҫемдәһең. Вәғәҙәләрҙе оноторға ярамай. Вәғәҙә. Вәғәҙә тиһең инде. Да. Вәғәҙәләр беҙҙе тотто инде. Барыһын да беләм, барыһын да ишеттем. Нимә беләһең һин? Нимә ишеттең? Ни эшләп килдең һин? Һине һағынып килдем. Ай-ай. Мин һине көтмәнем. Ә минең йөрәгемә дауа кәрәк. Дауа тиһең инде, дауа тиһең. Һин был йөрәктәрҙе дауалай алмайһың. Мин был осрашыуҙы 8 йыл көттөм. Юҡ. Кит һин, Мәрйәм, кит. Мин һинең ҡатыныңды дауаларға тип килдем. Юҡ, Мәрйәм. Һин минең ҡатынымды былай ғына дауалай алмайһың. Уға Хоҙай үҙе генә ярҙамсы. Кем белә, бәлки һин хаҡлылыр. Һуң, белгәс, ни эшләп килдең һин? Ни эшләп килдең? Минең ҡанымдағы тоҙҙо кем йыуатыр? Минең йөрәгемдәге боҙҙо кем иретер? Ваҡыт иретер, Мәрйәм. Ваҡыт. Ваҡыт иретер. Ваҡыт. Ваҡыт. Ә мин бит был осрашыуҙы күпме көттөм. Тәҙрәгә ҡарап күпме көттөм. 8 йыл ваҡыт үтеп китте. Ә мин һине көтмәнем. Һин бит миңә вәғәҙә бирҙең. Ә мин һине Һуғыш ҡына көтмәнем. үтһен. Һуғыш үтһә, эҙләп табырмын тинең. Үҙемдеке итермен тинең. Ә мин Көтмәнем мин һине, ышанғайным. Мәрйәм. Һин бит мине яратаһың. Беләм, яратаһың. Эйе. Яраттым. Яратам. Әммә беҙ бергә була алмайбыҙ. Күҙҙәреңдән күрәм, һин мине яратаһың. Мин бит һине госпиталдән бирле беләм. Һин ауырлыҡтарға бирешә торғандарҙан түгелһең. Һин бит көйөнәһең. Һуң, Мәрйәм, йөрәгем таш түгел бит инде. Дөрөҫөн әйт, һин бит мине яратаһың. Эйе, яраттым, яратам. Бергә беҙ була алмайбыҙ. Ә мин ышанғайным. Юҡ, Мәрйәм. Мәрйәм, ә госпиталдә врач Сергей Сергеевич Зыкин бүлмәһенә ингән саҡта һин мине бөтөнләй онотҡайның шикелле. Бына нимә? Үҙгәргәнһең, иптәш сержант. Тормош үҙгәртә шул. Сепрәккә әйләнгәнһең. Полковник белән беҙҙең араны мин бит һиңә үҙем һөйләгәйнем. Һөйләнең. Һөйләнең, әлбиттә. Ә үҙ күҙҙәрең менән күреүе икенсе шул. Һин шуға госпиталдән дезертир һымаҡ һуғышҡа ысҡындыңмы ни? Эйе. Полковник һөйәркәһенә пленға төшкәнсе дезертир булыуымды арыуыраҡ күрҙем. Полковник тиһең инде. Полковник. Кем өсөн? Кем өсөн йәшлегемде бирҙем? Һинең өсөн. Һине өҙөлөп һөйгән өсөн. Һине һаҡлап аҡҡалаһым килде. Һине өҙөлөп һөйгән өсөн полковниктың ҡуйынына индем. Етте, булды! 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 Ҡатыныңды нисек икән? Мәмдүнә. Ошо уҡыдымы? Юҡ. Күрше ауылдыҡы уҡытыусы булып килгәйне. Шулай. Әйҙә, Мәрйәм. Мин һине үҙебеҙгә алып ҡайтам. Ҡатыным менән таныштырырмын, Мәмдүнә менән. Юҡ, мин һеҙгә бара алмайым. Мин ҡатынымдың бәғеренә, ул минең бәғеремә инеп ултыра алмаҫ. Ауырыу кеше тилмерәүсән була бит. Һуң мин әйтермен, ауылға врач, медсестра килгән тип. Ауырыу кеше бит ышаныс менән йәшәй, өмөт менән йәшәй, күңеле булыр. Сәлимгәрәй, һин мине икенсе берәй фатирға урынлаштыр. Юҡ, юҡ, Мәрйәм, мин улай булдыра алмайым. Һин оло юлдан килгәнһең, ял итерһең, ашап алырбыҙ. Әйҙә, Мәрйәм, беҙгә ҡайтайыҡ. Ярай. Только беҙҙең арала булғанды береһе лә белергә тейеш түгел. Яҡшы, сестричка. Әйҙә, рәхим итегеҙ. Есть, иптәш сержант. Бына ҡунаҡ алып ҡайттым. Ауылға медсестра килгән. Исеме Мәрйәм. Түрҙән уҙығыҙ, Мәрйәм. Үтегеҙ. Өй йыштырыуһыҙ булһа, үпкәләмәгеҙ инде. Ярай, ярай. Ниҙәр булды? Эй, ята инде, иркәләнеп. Әллә, һеҙҙеңсә параличмы инде? Элеккесә һеҙҙеңсә зәхмәт һуҡтымы инде? Ҡасан булды инде ул? 3 йыл була инде, 3 йыл булды. Бына, 3 йыл. Ярай, Мәрйәм, үҙ өйөңдәге һымаҡ бул. Танышығыҙ, һөйләшегеҙ. Мәмдүнә? Эйе. Тау менән тау ғына осрашмай икән ул. Мин һиңә һөйләгәйнем бит. Курск дуғаһында ҡаты яраланғас. Сәлимгәрәй. Эйе. Юҡ, борсолма, Мәрйәм. Беҙҙең Мәмдүнә менән икебеҙҙең арала бер генә лә сер юҡ. Шулай бит, Мәмдүнә? Шулай, шулай. Эйе. Ярай, улайһа һеҙ һөйләшә тороғоҙ, танышығыҙ. Мин аш-һыу ҡарай торайым. Ҡан баҫымығыҙҙы үлсәгәнегеҙ бармы? Юҡ. Күпме йәшәп ғүмерҙә лә мине исемем белән әйтмәгәнде, бөгөн тәүгә исемем белән әйтте. Гел әсәһе лә әсәһе ти. Балаларыбыҙ булмағас, әсәһе тип ишетеүе миңә бик ауыр. Дарыу ҙа эскәнегеҙ юҡтыр инде? Юҡ. Беҙҙә бит врачтар юҡ. Әсәһе, әсәһе. Эйе. Мин һиңә әйткәйнем бит. Ҡаты яраланғас, һуғыш ваҡытында госпиталдә бер башҡорт ҡыҙы менән танышҡан инем тип. Ул медсестра ине, ошо Мәрйәм була инде. Хәтерләйһеңме? Хәтерләйем, хәтерләйем, бик һәйбәт хәтерләйем. Эйе, Мәрйәм. Мәмдүнәнең хәтере яҡшы ул. Исемеңә ҡәҙәр хәтерләй. Хәтерләмәй ни, ҡыҙыбыҙ тыуһа Мәрйәм тип ҡушырмын тип, шатланып, йылмайып йөрөй торғайным. Хоҙай үҙе генә белгәндер инде. Хоҙай бала бирмәне. Белеп тә белгәндер ҙә инде. Һиңә бик ауырға тура килер ине, тинем Сәлимгәрәйгә. Әсәһе, мин хәҙер аш-һыу ҡарабын, һөйләшеп ултырығыҙ. Арҡамды. Эй, арҡамдың һыҙлауына сыҙай алмайым. Арҡаңды уғаның бармы һуң? Юҡ. Ну, Сәлимгәрәй, тик ятыуҙан бит үпкәләреңә зыян килеүе бар. Шулайҙыр инде. Ярар, үҙем уғырмын. Ҡуй, ҡуй, кәрәкмәй, ауырыуҙарҙан арып та бөткәнһеңдер инде. Белеп килдем бит, өлгөрөрмөн. Әсәһе, ашарға әҙер. Әйҙә өҫтәлде һеҙгә яҡынайтам да, әйҙә Мәмдүнәгә яҡынайтам. Ҡуй, кәрәкмәй, кәрәкмәй. Сәлимгәрәй, һин мине берәй икенсе фатирға урынлаштыр. Ҡараңғы ла төшөп бара. Ҡараңғы төшкәс, кеше йортона барып ишек шаҡыуы уңайһыҙ булыр. Юҡ, юҡ, Мәрйәм, уңайһыҙ. Мәрйәм, әллә берәй һүҙем ауыр әйттемме? Әйҙә инде бөгөнгә беҙҙә ҡал, беҙҙә ҡун. Бәрәңгебеҙ ҙә күп, икмәгебеҙ ҙә бар. Эйе, Мәмдүнә. Сәлимгәрәйгә лә иптәш булырһың. Юҡ, ҡала алмайым. Сәлимгәрәй, нимә тораһың ауыҙыңа һыу алған кеүек? Үҙең ғүмер буйы Мәрйәм дә Мәрйәм тинең. Шулай. Мәрйәм, ҡал һин бөгөн беҙҙә, ҡал. Мин нимә, ҡала алмайым. Ашап алырбыҙ. Алығыҙ. Ана кухняға барып ҡулыңды йыуып ал, Мәрйәм. Әйҙә, Мәрйәм. Ярар, әйҙә. Кухняға ҡулыңды сайҡап ал. Һин нимә эшләйһең, Сәлимгәрәй? Өҫтәлде һиңә яҡынайтам, Мәмдүнә. Ҡуй, ҡуй, кәрәкмәй. Минең кеше араһында ултырып ашарлыҡ рәтем юҡ. Ҡуй әле, юҡты һөйләмә, әсәһе. Ҡунаҡ килгән бит. Ҡуй, ҡуй, кәрәкмәй. Ярҙам итешәйемме? Әйҙә, Мәрйәм. Кәрәкмәй тинем бит. Бая ғына күрше Сажиҙә апай килеп ашатып сыҡты, һөйләшеп ултырҙыҡ. Рәхәтләнеп ашаныҡ, бәрәңге бутҡаһы ашаныҡ, кәрәкмәй. Һуң, әсәһе, ашап алырға кәрәк, ашарға беште бит инде. Юҡ, юҡ, рәхмәт. Икәүләшеп, һөйләшеп ултырып ашарһығыҙ, рәхмәт. Улайһа һин ризаһыңмы? Беҙ Мәрйәм менән кухняла ғына ашап алайыҡ. Эйе, ризамын. Улайһа, ярай, Мәрйәм, урынына ҡуйыҡ. Мин бик шатмын. Әйҙә, Мәрйәм, ашап алайыҡ. Әйҙәгеҙ. Хәйерле көн. Хәйерле көн, Мәрйәм, нисек йоҡланығыҙ? Төн буйы уйҙар даръяһында йөрөнөм. Һыҙылып таң атып килгәндә генә йоҡоға сумдым. Эй, урын алыштырһам, мин дә йоҡлай алмайым. Тегеләй тулғандым, былай тулғанайным. Шуға йоҡлай ҙа алмағанһығыҙ урын алыштырғанға. Үҙең нисек йоҡланың? Мин төш күрҙем. Төш күрҙем, бәпкәләр көтәм икән тим. Әммә бер ҡош килде лә, бер бәпкәмде алып китмәксе булды. Ала алдымы һуң? Юҡ, ала алманы. Билдәһеҙ бер егет килеп, уны атып алды. Килгән тиһең, ала алмаған тиһең. Ә Сәлимгәрәй ҡайҙа? Сәлимгәрәй иртән үк эшкә китте. Ул иртүк эшкә китә, аларҙың наряд. Һин ҡыйынһынма, үҙең ултырып ашап ал. Хәҙер бергә ашарбыҙ. Юҡ, юҡ, рәхмәт. Мин ашаным. Мине Сәлимгәрәй ашатып китте. Мин иртәнсәк ашарға күнекмәгәнмен. Мәрйәм, һиңә минең бер генә үтенесем бар. Һин ҡал беҙҙә, ҡал. Сәлимгәрәйгә иптәш булырһың. Юҡ, мин ҡала алмайым. Беҙ Сәлимгәрәй белән берәй буш фатир ҡарарбыҙ тип уйлағайныҡ. Оҡшап китһә, медпункт эшләрбеҙ тип һөйләштек. Беҙҙә ҡалмайһың ти инде. Ярар, башҡаса ҡыҫтамайым. Ләкин тағы бер үтенесем бар. Ниндәй үтенес? Сәлимгәрәй әле бик йәш әле. Мин үлеп китһәм, ул яңғыҙы ҡалыр. Һин уның менән, уға бала кәрәк, һин ҡауыш уның менән. Мин уны бәхетле итәһем килә. Һин бит, ул бит һине ярата. Һин уға бит ғүмер бүләк иткән кеше. Һин нимә? Юҡ, мин ҡала алмайым. Ҡала алмайым. Мин әжәт алырға килмәнем. Улайһа тағы ла бер генә үтенесем бар. Ниндәй үтенес? Мин бик күптән һорайым, әсәйемдәргә генә апарып ҡалдыр инде тием, риза түгел. Бер аҙнаға ғына булһа ла, һин һорап ҡара инде. Ярар, йонсома. Минән ҡалһа бер аҙнаға, бер айға ғына түгел, бер йылға ла ҡалдырырмын. Рәхмәт. Үҙеңә рәхмәт. Ни өсөн? Уны Сәлимгәрәйҙе аңлаған өсөн. Һин аҡыллы ҡатын. Был медсестра булып килгән Сажида апа. Сәлимгәрәйҙең танышы, госпиталдә танышҡандар. Яңғыҙмы? Яңғыҙ. Бик матур кейенгән, күлдәге матур хатта. Буйға ла матур, төҫкә лә матур. Ауылға врач доктор кәрәк инде, ауылда юҡ бит врач докторлар. Эйе, әле былтыр үлгән Рәшиҙә әбейҙең өйөн ҡарарға киттеләр. Булайһа, оҡшап китһә, медпунктта, анан шунда ла тораһын торам ти. Рәшиҙә әбейҙең өйө йәшәргә эшкинмәйҙер ул. Балсыҡтары ҡубып бөткән, бүрәнә араһынан ел уйнай. Эй, үҙебеҙҙә генә ҡал тигән инем дә, ризалашманы, ҡалманы. Ҡалмай торһон әле. Бик эйәләштермә, кәзә янына кәбеҫтә ҡуймайҙар, ирҙәр табыуы ҡыйын хәҙер. Аң бул. Мунса әҙер, мунсаға керегеҙ. Рәхмәт, Сажида апа. Әллә тием, ҡунаҡ ҡыҙға ла әйтәйекме, оло юлдан килгән бит. Әйтәйек, мунсамдың эҫеһе ҡыҙыу, һыуы ла күп. Килегеҙ, инегеҙ. Күңелем киң минең. Сажида апай, һиңә тағы бер үтенесем бар. Әсәйемдәргә генә апармаҫ микән Сәлимгәрәй? Һин өндәшеп кенә ҡара инде. Ятҡан ерең тынысмы? Тыныс. Ҡоромо? Ҡоро. Тамағың туҡ. Әсәйеңдең күкрәгенә һөт төшмәгән әле. Иратты яңғыҙ ҡалдырырға ярамай. Әйттем бит, ен эйәләшә тип. Иратҡа ен эйәләшә. Ен күргәнең бармы? Юҡ. Әммә берәүһе тик шулай ҙа үҙемде алмаштырып китте инде. Ярай, мин ҡайтайым әле, кергеләп йөрөрмөн, мунсаға керегеҙ. Рәхмәт, рәхмәт, керербеҙ. Мәрйәм? Таныны. Нисек танымайһың инде? Был ҡулдарҙы бер ниндәй ҡулдар менән дә бутап булмай. Ҡатымы әллә? Юҡ, юҡ, улар шул тиклем йомшаҡ. Ҡытыршымы? Юҡ, юҡ, ҡытыршы түгел. Шул тиклем изге ҡулдар бит улар. Ә һинең ҡулдар? Эй, минең ҡулдар инде крәҫтиән ҡулдары. Һөйәлләнеп ҡатып бөткән. Һинең ҡулдар бит минең биттәремде йылытып, йөрәгемдән алдылар. Уны шулай ҙа ул. Ярай, кәрәкмәй, Мәрйәм. Һинең бармаҡтарың гармун телдәрендә ниндәй етеҙ итеп бейейҙәр ине. Һин бит госпиталдә ятҡанда беҙгә шундай матур итеп йырлай инең. Нисек йырлай инең әле? Эй, хәҙер йырлап та булмай, Мәрйәм, уйнап та булмай. Ҡатҡан инде бармаҡтар, ҡатҡан. Һинең бармаҡтар түгел, күңелең ҡатҡан. Тамаҡтарҙа төйөр, бармаҡтарҙа һөйәл. Ә мин бит был яраларҙы төҙәтергә тип ҡайтҡайным. Шулай. Һуғыш яраларын төҙәтеп була ла ул. Ә бына күңел яраларын төҙәтеп булмай икән шул. Ә миңә нишләргә һуң? Миңә нишләргә? Берәй кәңәш бир. Кит һин, Мәрйәм, кит. Ә һин? Мин ҡалырмын. Ауылдаштарым ташламаҫ әле. Минән һиңә бер үтенесем бар. Ебәр һин уны әсәләренә, ебәр. Нишләп? Минең хаҡҡа. Минең һөйөүем хаҡына. Ебәр. Мәрйәм, аны шулай ҙа ул. Һин бәхетле булырға тейешһең, сибәрһең, йәшһең. Өҫтәүенә яғымлыһың. Ебәр, минең хаҡҡа. Минең өсөн ебәр. Мин бит Йәнбирҙегә бушҡа килмәнем. Һинең дауамыңды алырға тип килдем. Ярай, ярай. Улайһа, Мәрйәм, ҡайтайыҡ беҙгә. Юҡ, мин һеҙгә ҡабат ҡайта алмайым. Ҡатыныңдың мөлдөрәмә күҙҙәренә ҡарай алмайым. Һуң әсәләренә тыныс күңел менән ҡайтыр. Ял итер. Ярай, һин ҡайта тор, ә мин һуңғараҡ килермен. Ярай, килештек. Тик оҙаҡлама, яме, Мәрйәм, оҙаҡлама. Сәлимгәрәй, кемде ҡарайһың унда? Әү, Мәмдүнә. Сәлимгәрәй, һин мине әсәйемдәргә генә апарып ҡалдырмаҫһың микән? Нишләп? Яңғыҙым нишләрмен? Яңғыҙым нишләрем һинһеҙ? Бик күпкә түгел, берәр аҙнаға ғына. Кем мине ҡаршы алыр? Әсәйемдәр менән һаубуллашып килер инем. Ағайымды ла бик һағындым. Һуң әллә? Әллә һуңғы ҡайтыуҙарым булыр микән? Һин ҡарама тәҙрәгә, ҡарама. Хәҙер ҡайтыр ул, ҡайтыр. Кем ул? Кем? Мәрйәм. Ул бит һине ярата. Эх, шул Мәрйәмде. Сажиҙә апаларға ғына урынлаштырам инде. Ярай, мин уны Сажиҙә апайларға урынлаштырам. Эй, туҡта, иҫемә төштө. Ул бит әле иртәгә бөтөнләйгә китә. Ну, яратыуҙың һуң ниндәй ояты бар? Ә һин һуң ҡайҙан беләһең? Ярата. Күҙҙәренән. Бигерәк ваҡлана башланың инде, Мәмдүнә. Етте. Әллә больницаға алып барырғамы үҙеңде? Юҡ, юҡ, рәхмәт. Йөрөтмәгән больницаң ҡалманы. Апармаған ерең ҡалманы. Бик Һуңғы ваҡытта әллә тәрбиә етешмәйме һиңә? Етә, етә, барыһы ла етә. Сырайым да матур. Әллә сырайым оҡшамаймы? Мин бит һинең ҡартлығың өсөн борсолам. Мин үлер ҙә китермен. Һин яңғыҙ ҡалырһың. Балаларыбыҙ ҙа юҡ. Һиңә бит бала кәрәк. Әле һин бит әле йәшһең. Мин шуның өсөн борсолам. Борсолма, Мәмдүнә. Ауылдаштарым ташламаҫ әле, ташламаҫ. Мин бит һиңә бәхет теләйем, бәхетле ҡартлыҡ теләйем. Минең дә бик әсәйемдәргә ҡайтаһым килә бит. Бигерәк ваҡлана башланың инде. Нимә? Беҙгә аулаҡ өй ойоштормаҡсы булаһыңмы әллә? Шуға ҡайтам да ҡайтам тиһеңдер әле әсәйеңдәргә. Яратыуҙың бит ояты юҡ. Оят түгел дә ул. Һиңә нимә кәрәк? Бер яҡтан һин, бер яҡтан эштә, икенсе яҡтан Сажиҙә апайың. Нишләп тауышланаһығыҙ? Һуғыш ваҡытында солғанышта булмаған йөрәгемде бөтөрҙөгөҙ. Ярар, Мәмдүнә. Иртәгә үк иртән әсәйеңдәргә илтеп ҡуйырмын. Тик иҫеңдә тот. Үкенерһең. Сәлимгәрәй, бына быныһы ирләрсә. Эй, туҡтағыҙ, туҡтағыҙ, Сажиҙә апай ингән ине. Мунсаға саҡырҙы. Бәлки ҡунаҡ ҡыҙын мунсаға оҙатырбыҙ. Эйе, эйе. Юҡ, Сәлимгәрәй, һин ир кеше, һин алдан бар. Сабын, йыуын матурлап, ә мин Мәмдүнә белән барырмын, арҡаһын ыуырмын, йыуындырырмын. Эйе, уныһы дөрөҫ. Мәмдүнәгә эҫе мунса килешмәй шул. Шулай ҙа ул, шулай, шулай. Мин бит ауырыу кеше, һиңә бик ауырға тура килер. Юҡ, мин бит госпиталдә йөҙләгән кешене йыуындырған кеше. Йыуындырырмын әле. Сәлимгәрәйҙең дә күптән йүнделәп мунса ингәне юҡ. Бар, Сәлимгәрәй. Эҫе күп итеп, эҫе пар һал. Беҙҙең өсөн дә һал. Еңел пар белән һине. Ни әйтерһең, әсәһе? Эйе, эйе, шулай, мин ризамын. А то мин киттем мунсаға. Ярар, ярар. Әй, туҡта әле, туҡта, Сәлимгәрәй. Миңә бит һиңә бүләгем бар. Ҡара әле, бына ниндәй матур. Күлмәк алып килдем мин һиңә. Матур ҙа һуң. Юҡ, рәхмәт, минең күлдәктәрем күп. Ал, Сәлимгәрәй, ал, бүләктән оло булырға ярамай. Ал инде, ал. Ярай улайһа, рәхмәт. Һин бит үҙең бүләк беҙгә, Мәрйәм. Ярай улайһа, әсәһе, мин киттем мунсаға. Бар, бар. Һөйләшеп ултырығыҙ, ярай. Мәмдүнә, ҡара әле, ҡара әле, мин һиңә ниндәй бүләк алып килдем. Матур яулыҡ, ҡара әле. Бүләккә ҡаршы бит бүләк бирергә кәрәк. Минең бер ниндәй ҙә бүләгем юҡ. Һин алайтма әле. Кем беҙҙә шундай йола бар? Кем тәүге мунсаға саҡыра, шуларға бүләк бирергә кәрәк мунса хужаһына. Аға, минең ойоҡ башым бар. Ойоҡ башы бирәмен. Ә был яулыҡты һин бит әсәләреңә ҡайтаһың. Әсәйеңә бүләк итеп алып ҡайтырһың. Мәрйәм, минең һиңә бүләгеңә ҡаршы бер генә бүләгем бар. Мин Сәлимгәрәйҙе бәхетле итәһем килә. Аның мөхәббәте һиңә бик ҙур. Һин уны ташлама, һин уға бала табып бир. Мин һиңә ризалығымды бирәм. Мәмдүнә, һин нимә? Юҡ, алай тимә. Ул бит һине ярата. Йәшермәйем. Яратам. Мәмдүнә, дөрөҫ аңла. Мин һеҙҙең тормошоғоҙҙо боҙорға тип килмәнем. Мин уның иҫән икәнен дә белмәнем. Иҫән булһа, бер күрермен тип уйланым. Үлгән булһа, ҡәберенә сәскә һалырмын тип килдем. Дөрөҫ аңла мине. Уны күргәс, мөхәббәтем киренән яңырҙы. Дөрөҫ аңла мине, Мәмдүнә. Рәнйемә. Рәнйемә. Мин бит унан нәҫел ебен алып ҡайтырға тип килдем. Рәхмәт һиңә, Мәрйәм. Бәхил бул. Һағынғанмы үҙеңде, Мәмдүнә? Һағынған. Хатта күреү менән илап ебәрҙе. Шулай итеп, Китәм тиһең инде. Китәм. Бөтөнләйгәме? Был юлы бөтөнләйгә. Бәлки ҡалырһың. Кеше бәхете белән бәхетле булып булмай. Әгәр ҙә балабыҙ тыуһа. Әгәр ҙә балабыҙ тыуһа, ул ҡасан да булһа, һине эҙләп табыр. Хуш, Мәрйәм. Һау бул. Һаумыһығыҙ? Ни хәл, иптәш председатель? Һаумыһығыҙ? Шөкөр генә әле. Һеҙгә йәш эшселәр кәрәкме? Кәрәк. О, бына ниндәй йәш сибәр туташ тора. Юҡсы. Күшерегеҙ бармы һуң? Әлегә юҡ. Үҙем булам. Ана, тышта аҙбар артында ат егелгән, бәйле тора. Есть, товарищ председатель. Станция 10 саҡырым. Ein момент. Мин Мәмдүнә белән хушлашам да, сумаданды алып ҡайтам. Выход с музыкой. Аҡылым, рәнйемә инде миңә, рәнйемә. Һин ауырһаң да, постелдә ятһаң да, һин бәхетле. Һинең эргәндә һинең һөйгән кешең булыуы белән бәхетле. Рәнйемә миңә, аҡылым. Бәхил, нишләп ҡалмайһың? Ҡал беҙҙә. Йәнбирҙе лә ҡал һин, Мәрйәм. Һинән ҡасып китәм. Һинең керһеҙ мөхәббәтеңдән ҡасып китәм. Lan Һәүбән, минең ауылға ҡайтҡанды хәтерләйһеңме? Хәтерләйем, хәтерләйем, Һәүбән, хәтерләйем. Ә минең йырлаған йырҙы хәтереңдәме? Хәтеремдә, хәтеремдә булмай. Һүҙҙәренә иғтибар иттеңме һуң? Һағынам тыуған илкәйҙе, илкәй менән бергә һағынам тәүге һөйгән йәркәйҙе. Шул сағыңда нишләп ҡайттың һин? Нишләп ҡайттың? Мин ҡайттым аны, мин, Сәлимгәрәй. Мәмдүнә алдында йәшлек ваҡытта биргән вәғәҙәмде тотоп, һинең ҡарт көнөңдә улыңды үҙеңә йыуаныс булһын, таяныс булһын тип ҡайттым мин аларҙы. Һәүбәнде лә, улым Тәүфиҡты ла мин ҡайттым бит.